Herai tomon kethe kevan ahut kesung kepho rat atum aphan kerap kapaledam. Ahir ingtangrak pen Khatkhati along bike pen car kachetong. Mokoilum LP School along Karbi Anglong Live kahumridam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Arve Herai tomon charting kethe parpik ajok ke-ongdung ahem Bari Bithung kenohokdun kesung kephodet atum aphan Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi kerap kepajirpon. Lasonsi kedamtang arni phai hini arni anerlo porphai hini apor malom Bokajan Sub Division angkang along menmen tomon charting arve Herai kethe parpik pen ajok ongdung ahem kirupdun pen kethedung akesung chetong nanglo. Lapen anparta Bari Bithung along kacho-e chosom ahormu anta nahokdun-etlo. Bangso birta kelong pen jasemet lakha 22 Sarupathar MAC constituency Hanjanglangso arong tomon charting arve Herai kevang pen kesung kepho vekvek ahemtun atum an aphan MAC akehaipi Kadom Terangpi pen tongsekot pen pinkhatpon pen Silarson Rongpi Sarupathar VDC Chairman pen kesung kepho ahemtun along humridam pen adon adon paledam pen tongsekot pen kerap kapajirpon. Bangso kerap kepajirpon thek apot Sarupathar arat atum MAC akehaipi Kadom Terangpi aphan Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi atum aphan kachoro lamthe chepaklangpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovarpi Khatkhati Gautam Basti adung ahir ingtangrak pensi car pen bike kachetong abirta longdun. Birta kiripdun long atenge kedamtang arni phai kethom arni anerlo porphai 11 apor malom ihum Dimapur anatthu pen kevangbom bike AS05Z 3716 lapen ihum Bokajan pen Dimapur anat kedambom AS03AG 6845 atum Gautam Basti aduk kekek arleng kebat pen menmen kachetong ahir ingtangrak anpinlo. Kachetong lapu-an ahir ingtanglo bike kevek atum banghini ta adim along mat apran damjuilo. Lapen car along kedo atum ta areng ahu keso ahir ingtangraklo athe car abang ta chepharle phak anpinlo. Adung arai kedo atum areng ahu keso atum aphan 108 ambulance hangsi Dimapur an keso kelangji aphan ponlo. Lapen halapu birta kelong pen Khatkhati police atum adim palidunsi kithilot banghini abang arpum postmortem keklemji aphan saideng ponlo. Kithilot banghini lapen areng ahu keso atum aphan amen ripdun longlelang. Inut banghini kethekdun long atum pen kethanpon atengke kachetong humni agari ta kechat-o ajok pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 9 Amreng constituency arlo Jirikindeng pen kahelo kilometer 20 adim Mokoilum LP School along osomar atum lo kecharliji aphan thangta ave ingthaidang anpin. Labangso school along lo thanbang amen Chandrasekhar Chauhan. Labangso school lake non hetjong pen kalilo, kedamtang 1995 aningkan pensi dolo. Bonta non kedobom Parivartan asorkar ahut anta osomar atum kacharliji aphan bench desk anta avelang. Tangte mentulo Mokoilum LP School along Parivartan amongve nangkejapon. Kardom, non neli karjap adim lake Mokoilum LP School along. Labangso school along non Parivartan a-government ahut, mate quality education ahut labangso school along kopisi kedo ma kave ma, lapen non school arlo sitame lo thanvoilo, la Mokoilum outpost pen che heya hoilo, chekoilo. Mokoilum LP School lo, labangso school along kedamtang aphrang kedamtang ASDC arni pen sitame labangso school dolo lapen pen non penang an 2023 an sitame labangso school lapen nangthan bom vangbomsi pini an tame la kacharli asomar penang an do, lasi labangso school along kopisi kedo ma kave ma lapen kacharli asomar atum kopi pisi kelong ma kelongle ma laso apharman si pini neli labangso adim an nanghumrilo, lasi non pu arlo sitame nelitum keklam camera pen keklam dam aphansi nelitum non chesik pon. Lapen labangso school along thanbang sitame inutvet puta nangpachinidun thu. 1 up to class 5. Class 1 up to class 5, labangso aroom along det ha. Cameraman arlo pini van ha. Class 1 pen class 5 de. Class 1 atum koson aroom along kedo ke? Class aroom along. Lapen la kaprek a-class konat class 1? Class 2. Class 2. Lapen konat dan ke? Class 3, class 4, class 5. Class 5. Class 5 student bang ko-an lo? Class 5 bang pho do. Pho do. Konat lo bang ke? Sai lo. Sai de lapen hala aphi adu bang class 1 atum lo? Class 4. Class 4 de. Class 4 a-student bang ko-an bang do? Class 4 student bang throksi do. Bang throksi do. Nangli labangso school along ningkan ko-an bang dolo kethan do? Neli ningkan nerkep bang do. Ningkan nerkep pen sitame lasonsi suli bom bang de. মানে ময়ো এই বিষয়ত মানে চিন্তা কৰি আছোঁ, কিন্তু যেতিয়া মোক হেণ্ড অভাৰ কৰিলে, আগততো বেলেগ হেডমাষ্টাৰ আছিল। আপুনি কি হেডমাষ্টাৰ? এতিয়া চাৰ্জত আছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। হেডমাষ্টাৰটো নাই, মানে চাৰ্জতে মই আছোঁ। বৰ্তমান headmaster in charge. Headmaster মানে হয়, ইনচাৰ্জে হওঁ। কিন্তু এই বিষয়ত ময়ো চিন্তা কৰি আছোঁ। সেইটো কাৰণে মই ব্লকত কিবা কি মেটেৰিয়েল লাগিব, কিমান লাগিব, ষ্টুডেণ্ট কিমান আছে, এই গোটেই বিষয়ত মই মানে এইটো বিষয়ত মানে জনালোঁ। ইয়াত ডেস্ক নাই, বেঞ্চ নাই, ষ্টুডেণ্টক মানে বহিবলৈ মানে ইমান সুবিধা নাই। বহিবলৈ মানে আপুনিও চাব পাৰে মানে কিমান অসুবিধা হ'ব। Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo mate Kheroni pen kahelo kilometer 6 Langmepi Amangpo arong along kevangji Aru achiklo niphai 7 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei ingni ponji. Bangso amei along Karbi aron barim Nimrokom pindeng sumpot pirthe adangpi along kapachethangdunji aphan lapen ove kimi atum aphan Karbi Honghari aron barim ansose kapachini pon nangji pu akenangsot pen ajok Karbi Nimrokom nangplangsi jutang nonpu pathenang pu athepi enponlo. Bangso kachingrum amei lake Langmepi aro ahin pensi patirpi pon. Non kevangji Aru niphai 7 pen chengsi niphai 8 arni an labangso amei pajut ponpo. KKCA atirikpi pen chingvai chingsai si nelitum Nijang Karbi Anglong along sitame KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei hadak ta ingdang dam nangpo, havar amei seng nangpo, samchom amei seng nangpo. Pu nelitum penang an ajak keding pen nelitum kachingki kachethan pon dolo. Laso along nelitum chingki chethan pon pensi nelitum arong arong kahumri dam pangchenglo. Surat hasi kechengsi lo, dak Nijang Karbi Anglong along ke Langmepi Amang alongsi non KKCA seng ponpo. Bangso amei kapachun ponvek nangji pura rong isi arat pen thurpak pen kachesik kachedang pontanglo. Ratpi amei along tiripi amei pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan alui sarpo aman peng pen chopha pon. MP Horen Sing Bey, MAC Pawan Kumar Rai lapen penang an apherangke atum aphan ta chopha pon. Autonomous Council alangli sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan si nelitum dak chief guest mate alangliphan si nelitum dak rap pen alangliphan vangvek pusi nelitum ningthelo lapen tutu alanglitum dak kadokave dak atok do Karbi Anglong arat kedo-an sarpi sarpo aktim angphar kadokave labangso amei along nelitum along non kevangji Aru niphai 7 kevang pen pensi neli pen chuniriklo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Number Bagan Mini Stadium along kapadopon Women mate Nimarli Kabaddi Tournament angdung kiti kepathu mesen pen kepachun. Kedamtang Aru niphai 1 arni pen lakha 24 Deopani mate Arnam Langpi MAC constituency keparlo Number Bagan Mini Stadium along Women Kabaddi Tournament kepathu angdung kiti kepaman pon. Bangso along patirpi pon lakha 24 Deopani constituency Mandal BJP Mohila Morcha lapen cherap chetodun. MAC Sarbon Kumar Telenga cherapdunsi bangso ajaimek kepaman ponlo. Sonsi angdung kiti kabaddi kepathu a-team Bensing Timung lapen Holokhua atum angbongsi angdung kiti pathu chedan ponlo. Halapu Holokhua a-team atum kethek munak ajok kechengsi anong-e chepahai ponsi tangka 10,000 chepalong ponlo. Lapen kerem a-team atum Bensing Timung atum aphan tangka 5,000 chepalong pon. Angdung kiti ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun MAC Sarbon Kumar Telenga, Suresh Lekthe, Chandra Singnar, Pintu Tanti, Ronjit Singh, Basapi Teronpi, Rekha Singnarpi, Basapi Ronghangpi, Mala Terangpi, Maya Shyam atum chetongdun pen ali racham pidun pen bangso kabaddi kepathu angdung kiti mesen pen pajut pon. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dumi thakme, kardom.